barusan ngecek keberadaan sales. Ya, sales saya yang saya sebagai Sari ya. Ngecek benar nggak sesuai tidak tempat tinggalnya dan sebagainya. Dan sudah ketemu tempatnya. Sama perjuangannya. Saya akan bicara sebentar terus. Sekarang saya akan saya lihat mana dia pergi. Inilah suasananya ya, di agak masuk ke pedesaan tadi. Dikitarin sama bukit-bukit gitu ya, tapi semuanya bukitnya itu bukit keras gitu, batu-batuan gitu. Begitu. Tapi masih bisa ditanamin dikit-dikit ya. Singkong, pala, dan sebagainya. Inilah Gunung Kidul. Jadi saya tadi masuk sedikit, saya ke arah Pantai Sadeng. Saya lihat, saya dari jalan raya itu saya pengen masuk sedikit aja. Sedikit masuk, ini sudah begini ini. Ya, suasananya. Tapi bagi saya Indonesia itu indah. Ini serasa di ini lebih indah daripada di Utah, Arizona sana. Lebih indah. Saya sama saya. Yes. Kita lanjut. Kita ada di 4 kilo lagi menuju Pantai Sadeng. Tadi ini ada pemandangan yang indah banget ini. Ya. Sisa-sisa makanan manusia prasejarah ditemukan di sini dan sebagainya. Sungai Purba. Jadi ini adalah bagian daripada Gunung Sewu National Geopark. Geopark ya. Jadi kalau kita ini daerah sini ini untuk anak-anak geologi. Ya kan? Banyak sekali wisata-wisatanya. Mas, berikut sakit. Tak delok-delok ya.
Pelabuhan Sadeng. Jadi ini pelabuhan ini terletak di ujung timur ya, di Gunung Kidul ya, berbatasan dengan Jawa Tengah, mungkin di sana Jawa Tengah. Di sini pusatnya ikan-ikan. Kita cari tahu. Tapi ini besar ya, ini cukup besar untuk perikanan ya. Ini sengaja hanya untuk pelabuhan ikan. Dalam artian dengan kapal-kapal yang lebih besar ada di sini. Pelabuhan Perikanan Sadeng. Bagaimana? Mari. Oh, inilah. Ini tempatnya ini. Jadi ini kalau nyari ikan di Pantai Sadeng, ini masuknya ke pasar-pasar sini. Ini pasar ikannya. Jadi pasarnya tiap hari buka jam 7 sampai jam 7 malam. Jadi begitu kapal ada yang datang, seminggu di laut, berapa hari di laut, mereka bongkar sana, baru mereka bawa kemari. Jadi kemari. Ikan-ikan laut, Pak, ya. Nah, kurang ngerti apa yang mau aku beli. Nanti saya hubungin rumah dulu. Laut semua ini. Begitu.